Ӕнӕфашизм ӕмӕ ӕнӕнацизмӕй сабыр цардыл тох кодтой советон ӕфсӕддонтӕ. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ирон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый дӕр зынгонд у. Се хсӕн Дур-Дуры кадджын цӕрӕг Цалиты Сафарби ацы бонты кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг хистӕрыл сӕххӕст 99 азы. Йӕ иунӕг фӕндон у сыгъдӕг арвы бын цард. Уӕлахизмӕ куыд тырныдта хъӕбатыр, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Цалиты Сафарби райгуырд Дыгуры районы чысыл хӕххон хъӕуы. Хӕстмӕ ацыд хӕрзӕрыгонӕй, дӕсӕм кълас дӕр каст нӕ фӕци, афтӕмӕй. Бахауд фӕндзай фарӕстӕм гвардион дивизимӕ. Уыдон Украинӕ сӕрибар кодтой фашисттӕй. Запорожье ӕмӕ Краматорскыл тохты Сафарби хъӕбатырӕй знаджы сырдта. Йӕ хӕстон хӕлӕрттимӕ иумӕ ныддӕрӕн кодта ӕртӕ пулеметы, уӕззӕуттимӕ хӕдтулгӕ ӕмӕ вермахты салдатты ӕртынӕй. Страха никакого не было уже. Никакого абсолютно. Там погибнешь, не погибнешь, об этом тоже никто не думал. Никто абсолютно. Потому что мы знали, что это долг. Мы дали клятву. Мы знали, терпели, что у нас Родина. А Родина – это самая главная Родина. 1942 азы та Курская дуга. Уым дӕр ӕрыгон ӕмӕ ныфсхаст хӕстон хъахъхъӕдта Фыдыбӕстӕ. 43 азы Цалиты Сафарби фӕлтӕрдджын артиллерист уӕвгӕйӕ, ныппырх кодта знаджы танк ӕмӕ дыууӕ минӕзгъалӕджы. Басаста ныхмӕлӕууӕджы сармадзанты иугонд. Уый у уыцы иу рӕстӕг уӕззау цӕфы ӕмӕ ӕцӕг хъӕбатырдзинады истори. Ныр йӕ райгуырӕн хъӕу Дур-Дуры ӕвӕрд ис, бирӕ хӕттыты йӕ адзалӕй чи фервӕзын кодта, ахӕм сармадзан. Это я добился, семь раз телеграмму давал, начиная от министра обороны и до самого последнего командира полка, где находилась эта пушка. И в конце концов я обратился потом последним, самым последним Цаликову, первому заместителю министра обороны Руслану Хаджисмеловичу. И получил добр, ответ добром. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветераны хъӕуы сывӕллӕттӕ раст сӕхи дадайау уарзынц. 99-аздзыд Цалиты Сафарби кӕд хӕдтулгӕ ӕнусырдӕгӕй фылдӕр скъӕры, уӕддӕр шофыры ӕвдисӕндар райста ӕрмӕст ӕртӕ азы размӕ. Ацы хъуыддаг хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Меня занесли в Книгу рекорда России, как старый водитель. Вот. И а меня, как участнику войны, машину, транспорт дали, значит, АК. И вот это моя вторая машина, которую я сам купил. И езжу на этой машине. Уӕлахизы боныл Сафарби сӕмбӕлд Венӕйы. Фашисттимӕ тохы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къӕпхӕны ордентӕй ӕмӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй майданӕй. Йӕ бирӕ хорзӕхтимӕ уӕлӕдарӕс скӕны ӕрмӕст Уӕлахизы бон, стӕй йӕ райгуырӕн бон. Сабырдзинад ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын цард та кӕддӕриддӕр у йӕ иунӕг фӕндон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.